Nkauj See, koj mus dab tsi lawm ib tag kis ne nrhiav tsis tau koj los noj mov li na? Niam, twb yog kuv nrog Aib Coj pais saib Aib Coj lawv lub pas zaj xwb. Ua, me Nkauj See, es koj tus niag Hmoob zoo li ntawd xwb nws muaj lub pas zaj thiab na? Niam, muaj mas, tsis yog nws lub, tiam sis mas yog nws txiv lub, es nws txiv tab tom xaj tau ob tug zaj los pem Suav los. Ua, me ntxhais, es nws muaj li ntawd thiab ntag? Muaj ho niam, Aib Coj twb hais rau kuv tias es ob peb hnub tus zaj lawv txog ces Aib Coj coj kuv pais txhuam nws cov kaus hniav no. Ua, Nkauj See, es zaj cov kaus hniav nws txhuam thiab ntag? Txhuam ho niam, tsis txhuam ces ib pliag ua pa tsu tsu phem ne. Ua cas koj tus hluas nraug yuav txawv luaj mas? Es zaj cov kaus hniav nws txhuam thiab, nws txawj txhuam kaus hniav thiab os? Txawj mos niam, ob peb hnub ces los txog ces kuv twb tau txhuam lawm. Tsis, koj tus hluas nraug dag koj xwb os Nkauj See. Ua tiag tiag ho, twb mus saib lub pas nyuam qhuav los kiag no ne. Los, cia peb noj tshais ces koj es yuav los tsis los li os. Ab Nplas, tag kis no tsis muaj taws lawm, koj mus txhib qhov taws rau peb rauv tshais noj. Poj niam dab tsi na, tsis pom los tsis muaj koj lub qhov muag pom los kuv tseem ua dab tsi no na. Ab Nplas, koj tshuab qeej xwb ces nqa koj rov qab mus ces mus txhib qhov rau peb tshais noj tso mas koj mam rov qab tuaj tshuab dua. Os, ces tsis paub na, rov qeej no ces lwm hnub ces yuav yog rab khwv nqaij rau wb noj ntag ho. Yus kav tsij mus txhib yus xwb. Ab, kav tsij mus txhib koj ob peb tug rau kuv rauv tshais noj tso mas, kuv tseem ua tshais ne, kuv twb tsis tau khoom mus txhib os. Ua tshais los mas los ua yus mog, mus txhib kiag mas. Twb muaj ob sab tes ne, ib txhis txhib ib txhis ua tshais mog, mog. Ab Nplas, es koj pab mus txhib qhov rau kuv ua tshais noj tso mas, kuv twb tsis tau khoom ne. Ub, siv quaj tiag, koj me nyuam yaus dhau. Yus mus txhib yus mas, yus twb muaj ob sab tes no ne. Txhib kiag tag no ces mam los ua kiag tshais noj xwb mog, ces koj tsis muaj tes los tsis paub muaj lub xav li tiag koj na. Ab Nplas, kuv yeej paub tias kuv tsis yog tus koj xav yuav es koj thiaj li tsis xav pab kuv. Koj tsis kam pab kuv los kav liam, kuv mam li mus txhib kuv xwb los tau. Yus kav tsij mus txhib yus xwb mas, koj los hais lus kuv laj mloog li, tsam ces kuv tsis qab kuv li tas lawm. Niam laus, tau ib ntus no txiv laus neb ua dab tsi lawm xwb os? Niam hluas, ib ntus no ces nyob lawm xwb os, tab sis mas nyob tom tsev nyuaj nyuaj siab li xwb os. Los es niam laus Hnub, koj nyuaj siab dab tsi na? Muaj kev nyuaj siab dab tsi ces qhia kuv mas. Tsis muaj dab tsi thiab os niam hluas, tab sis mas yus ua lub neej nyob es yus tsis yog tus luag xaiv, luag twb tsis hlub yus li os. Txhob tu siab os niam laus, txawm hais tias rov qab los los lawv hais lub koob lub npe tsis zoo rau yus, tu siab ntev os. Mus tau tus lawv tsis nyiam yus ces yeej tu tu siab li ko es siab ntev ntev es txhob quaj. Yeej yog thiab os niam hluas, tsis yog kuv xav li ko, niaj hnub nim no kuv thiaj li tseem nyob. Kav liam os niam laus, txhob tu siab os. Yuav tsis yuav los yus twb yuav ces kav tsij ua siab ntev ntev, lam hlub nws seb hnub twg nws puas yuav tig los hlub koj. Ua li os niam hluas, ces kuv rov qab mus tsev los, tsam ib pliag ab Nplees los ab Nplees yuav cem kuv. Ua li ntawd niam laus, yog li ntawd ces mus koj tuaj es txhob nyuaj siab thiab. Ua li os, ces kuv rov qab los. Mas peb koj. Tuaj saib kuv tom tsev thiab os. Cas niam laus lub neej es yuav nyuaj siab luaj li, pab hlub niam laus dhau. Niag txiv laus ntawd kuv twb xav tias yuav tau niam laus mus ces hlub no, cas tsis xav hlub kuv tus niam laus li. Nkauj See, tus hnub ib yog koj tus nraug puas yog? Ua cas nws yuav mus nyom luaj na? Tus hnub ib wb sib paub thiab mas, tab sis wb tsis tau yog nkauj nraug zoo thiab os. Ub yog, cas zoo nkaus nws nyom luaj ne yom? Ua tej zaum wb sib paub nws khib khib nws lam ua li ntawd xwb os. Tej zaum yog yom. Es Nkauj Seem, hnub no koj puas dab tsi na? Kuv es tsis muaj dab tsi thiab os, hnub no es nyob tsev xwb os. Es yog ntawd koj puas kam nrog kuv pais ua si puag tim tiaj roob tim na? Os, mus tau kawg mas, tab sis mas txhob mus ntev ntev tsam ib pliag kuv niam los ces kuv niam cem cem wb. Yog ntawd ces pais yom. Os, me tub, koj tuaj sav? Tuaj kawg. Es niam tais, Nkauj See puas nyob tsev os? Os, xyov Nkauj See mus dab tsi lawm es, Nkauj See twb nyuam qhuav zaum nrad na, cas no tag kis no ho tsis pom nws ib tag kis no li es kuv twb nrhiav tsis tau nws ua tshais noj li os. Os, yog ntawd es mus twg ne yog niam tais os? Xyov mus dab tsi tiag, rau tom no ntshe cuav zos xwb os me tub. Os, ntawd kuv rov qab niam tais. Tsis pom nws ces koj mus ib ntsis yog nws los ces koj mam tuaj. Ces mus tuaj nawb. Ua, Aib Cuaj, koj mus dab tsi los na? Os, twb yog kuv mus nrhiav Nkauj See los na, tab sis mas tsis pom Nkauj See es. Nkauj See los, kuv pom Nkauj See nrog ib tug txiv neej mus puag tim pas kib nyab tid. Os, Nkauj See tseem nrog txiv neej mus ua si tim pas kib nyab thiab. Os, tus txiv neej ntawd tuaj pov tseg li os no. Ua, txhob sib tua, nej sib tua mas kuv tsis nrog nej lav li. Os, yus qhia ces yus lav ntag ho. Tsis nrog nej lav. Ua cas yus cia li lam qhia rau, ua tsam ib pliag lawv sib tua ne, ho muaj teeb meem nrog kuv thiab ua, yuav ua cas. Thaum niag coj Nkauj See mus ntawd yeej tsis yog leej twg li mas, yeej yog niag ntsej muag hnub ib ntawd yog ab npleem wb xwb mas. Tsis paub hais tias tej hlub hlub ib tug ntsaum twb tsis pub chwv na, cas tseem coj mus ua si thiab. Muab sib txuas dhau, paub tias tam sim no tsis zoo yam thaum ub no cas, keej txuj ci no cas, ab npleem muab sib txuas dhau. Pus Cuaj, yog tias wb siv tau cov txuj ci uas xib fwb laus laus yuag yuag nkag cov khib nyiab ntawd qhia wb na, ces wb cia li khoos kuv tej tug qws tom tej ci pob kiag xwb mas thaum nws tseem ua thaj ntawd na. Yog. Yog kawg os. Cov tub xib fwb yog ntawd, muab tau yam khwv nyiab xyov txhob txov ces tau hauj lwm ua lub ko mas. Yog tau ua yam kuv lub na, ua twg nws tseem ua muag li no ces wb cia li khoos kuv tej tug qws no rau ces yeej xwb mas. Ntawd mas. Nkawd mus deb lawm. Nyob qhov no tos ces ib pliag los xwb mas. Los tod. Los tod. Nkauj See no ua si puas lom zem? Lom zem thiab mas. Lom zem. Ib txhia qhov tuaj pub tej roob tso lom zem. Nkauj See, wb tuaj ua si ntawd na, pais tsev tsam peb koj niam cem. Ua li ntawd mas ces koj mam pais na. Ntawd kuv pais qhov pem koj pais qhov nrad. Yog nrog wb hluas nkauj ua si tod na. Yog phob kiag tod xwb mas. Yog, ob ntsej muag neb na, npam tas los neb mas tsis tau txaus ces neb tsis tuaj dua neb thiab. Yawg Thaub na, kuv tsis xav tav koj kev na, tab sis mas koj tseem coj kuv lub paj qaum ntuj tuaj ua si tom niag pas khwb nyiab no na. Koj paub tias mob kuv siab npaum cas? Paub tias kuv tham ntev no kuv tsis tau coj tuaj ua si tej pas khwb nyiab no li na. Tsis es, paub tias kuv tus npawg no na, hlub li hlub na, twb tsis coj tuaj tej pas khwb nyiab no na. Coj mas yawm xuab mas, ua tsuag ib looj liaj, ob mas pab phav kom wb txhob pom mas wb thiaj li pom. Koj ruam los na, coj ntxim pab phav ces qhia no nws ces nws paub os. Tsis paub tias mob tej siab no cas ua. Tsis paub xwb. Ruam na xyuas. Ob ntsej muag, neb paub tias coj mab phav na, kuv twb coj mab phav mas tab sis mab phav puv tas ne, yog tsis kawg coj tuaj tej pas khwb nyiab tej roob xwb los mas. Ob ntsej muag koj saib nej yuav ua cas thiab, ua cas yuav ua tsuag. Cas li muab plhus kiag thiab yog, zaj no ces wb tsis zoo li qub lawm os. Wb twb mus kawm ntawm ib tug xib fwb na, yuav yog tag kev los na. Peb coj yog. Yog kawg, no ces koj ces raug muab qhuab qhia li os. Yog, koj ncov no rau wb coj ci noj li os. Yog kawg. Yog ntsej muag neb heev diam neb tsis ua kuv saib hos. Mus txav kuv mam li ua sob. Cas neb kawm kawm li koj xwb, ua txaus ntshai dhau os. Koj txaus ntshai thiab los? Ua cas los ua lub mas maj kib rau nws saib. Puas ntshai? Neb yam tias tag neb xwb puas yog? Cia kuv mas kuv cov neb saib na, saib zoo os. Ua li, kawg tsuj koj cov tuaj. Ua tau soj. Yog. Ua ntawd mas. Sawv ntev ntau muab ceg thiab ntsej muag, pab saib na. Ub, cas zaj nuav tsuas yog ua ntsawm tas mas los ub nco qab os. Nyuam qhuav coj nkauj mus si los sav kav ceg dhau tas os. Luj tau kawg koj. Yuav li tuag a. Ua, cov tuag no lawv twb ua ntsis nram nuav mas xuas qws xwb. Tuag, koj yuav rhaub tus loj cuag no. Koj ntag, koj loos tuag. Ua, kuv li tuag qws loj no xwb na. Koj no nim tuag. Kuv li loos kuv coj npab no. Tsis tuag na, koj ces loos tuag na. Ua laus. Koj laus. Koj, tsis laus. Ab niam ntxawm, kuv hnov nyab Nplas tias nyab Nplas yog ab Nplas qhov khoom khuam noob yug xwb puas yog na? Ab, hais tias tsis yog no los kuj yog, hais tias yog no los kuj tsis yog thiab mas, rau qhov tias yeej yuav los ua nyab tiag thiab ne. Tab sis no ho mus zij tau tus es kuv tus ab Nplas tsis nyiam xwb os. Ua los niam ntxawm, yog li ab Nplas ho nyiam leej twg ho mus zij yuam kev na? Ho yog kuv tus ab Nplas nyiam tus niam hluas, es nws mus zij tau niag niam laus rau na, es kuv tus ab Nplas thiaj chim chim es tsis kam nyob tsev kiag li os. Ua los muaj li ntawd thiab los niam ntxawm, tas li hnub ib nyab Nplas tuaj pem kuv, nyab Nplas ho tuaj hais tias los ua nyab yuam kev lawm, tu tu siab kawg li no es kuv tsis paub qhov tseeb thiab kuv twb tuaj nug koj xwb os. Hais tsis yog kawg mas, es niag nyab Nplas yuav tuaj hais li ntawd rau koj thiab los? Hais tsis hais kawg mas niam ntxawm, hnub ib nyab Nplas tuaj pem kuv tuaj lav paj ntaub los ua na has, tab sis mas kuv muab nws cem cem, nws rov qab los tsev nws tsis lav lawm thiab os. Hais tsis mas, no niag ab Nplas ntawd los nws tsis mloog lus kiag li thiab, xyov khiav mus tas li tas li no xwb thiab xyov yuav ua cas li no, tab hais tias niag nyab Nplas ntawd loj loj niag rog rog no nws ntshai ntshai no, xyov yuav ua cas li thiab os, tsam no ces yeej nyuaj kawg li os. Muaj li ntawd thiab los niam ntxawm, neb tau hais ab Nplas kom ab Nplas hlub nyab Nplas thiab os. Los nyab ces yus twb tu siab txaus lawm los tseem los tau ib tug txiv tsis hlub yus ces yus haj yam tu siab os. Hais tsis mas yeej yog li ntawd, tab sis niag ab Nplas no nws tawv nco tau zog li, koj nws tsis yuav lus li, nws tsis khiav nws mus tsawg hnub tsawg hnub no, kuv tseem hais nyab hais tias kom nyab ua siab ntev no mas. Niam, tag kis no ab Nplas mus ua tsi hab na, tsis pom ab Nplas ne? Ab, tag kis no kuv pom cuaj tuaj nrog ab Nplas tham tham tas ces ab Nplas thiab cuaj nkawd cia khiav ib vog rau pem qaum tsev, xyov nkawd mus dab tsi a nyab. Niam na, seb koj tau hais ab Nplas na, ab Nplas ua no rau kuv tas li xwb, seb ab Nplas xaiv kuv los xaiv cuaj xwb mas. Ua ntawd mas nyab, es kuv mam li hais ab Nplas, xyov niag ab Nplas no los cas tawv tawv ncauj li thiab. Niam na, nco ntsoov hais na, koj tsis nco ntsoov hais ces kuv muab ab Nplas kom ti txhaj nkaus no hos. Ua li ntawd los mas. Mus. Ob, niag ab Nplas no es, tsuas pom mus li mus xwb. Npaj no nws los mas kuv ua kom nws sab ntsuav mus tsis tau qhov twg li soj. Tsuas pom mus li mus xwb, tsis paub thiaj nco nws no cas.